Insieme. Evviva la bella Regina. Faccio vedere. lei, oh! Evviva Maria! L'ultima posta! Faccio qua. Viva Maria! Tiro qua a destra, tiro. Solo a destra. Lo mettiamo così un po'. Ragazzi! E modda, capito?